Hello viewers, aji bi ekta latest news ekta update kuri dibo mane aina ase. Etu tu ki ase koile, jole portion bon khan thakise, marketing khan, bazar khan pura bon thakise, business pura bon thakise, hoile bi kali 29th April kali, kali Monday te khulibo na koina, khuli dibo koina ena allow kurina ase, hoile bi etu khula tu 12 baji para loina sam 6 baji tak hi khulile ase. Etu tu Chambers of Commerce Industry khan para ena allow kura la ase. Kile koile 30 din bade tahan ki decision lobole ase, tahan eku kobo napare. Bishi bishi aru bon hoi jabo pare, nohole khuli jabo pare, etu kobo napare. Etu karne aha kali tu 12 baji para loina sam 6 baji tak khulibole ase. Etu major te sob ke marketing kuribole thakile, ki ki kam kuribole thakile, lobole la thakile, etu sob kali major te kuri lobi de, shopping khan ki ki kurina etu allow kurina ase. Acha, to etu kile bon kuri ase koile to, etu bon kura to, Nagaland te apni jani thako, Nagaland te taxes khan bishi, collection khan bishi hoi ja karne, etu karne Chambers of Commerce Industries khan bon kura la ase, Nagaland te tax bishi hoi ja karne. Aru etu karne tahan para mang kurina ase, tahan para Nagaland government ke, state Nagaland government ke demand kurina ase ki etu business committee khan, etu khan tu GST din thaka la ase. Etu opor te taxes khan di ase. To itya tu GST dibo na tax collection khan dibo? Etu hudi ase Nagaland government ke. Aru NVGS tax collection tu illegal ase na illegal nohoi na? Thik ase na thik nai? Etu bi hudi ase Nagaland government ke. Aru NVGS khan para business committee manu khan ke summon kuri, etu tu illegal karne declare kuribo lage. Tahan para matibo, tahan la camp te matibo, tahan la office te matibo na, dhamki dibo, ena la khan tu illegal kuri dibo lage koina Nagaland state government khan ke etu bi mang kuri ase. Aru NVGS khan para raid kura la illegal kuri dibi na, raid kuri dukan dukan te jai na, etu duplicate product khan opor te, nohoile raid khan opor te ki ki, etu khan bi bon kuribo lage. Etu khan bi illegal declare kuri dibo lage. NVGS khan para etu bi raid namaribo lage la type ena la demand kurina ase. Etu khan sob fulfill kura nai koile tu 30 para tu aru bon hoi jabo pare. Etu eku kon para eku kobo napare. Etu bon hoi jabo pare. Etu nimite aha kali Monday din 12 para loina 6 baji tak major te khulibo. Etu business khulibole ase. Etu major te ki ki shopping kurile khan, ki kurile khan sob kali major te kuri lobi. 30 din para ki hobole ase najani na, itya tak ena khobor di ase. Kile mane itya tak Nagaland government side para etu la eku khobor nai, itya tak chupchap ase, eku enaga la eku itya tak eku information nai. Etu karne Chambers of Commerce Industry khan para etu information tu pass kuri na thakise. Etu karne moi jana tak to, moi huna la knowledge to apni khan ke olop share kuri dibo na. Etu kile kuri ase, ki hoise, etu la news olop update kuri dilo mon jane moi la viewers khan nimite etu update kuri dise. Hoi, bishi bhag tu jani thakibo pare, etu ki karne bon kura ase hoile bi, chutu chutu side te bosti te kunba jaga te kile bon kuri ase na jana khan bi thakibo, ki hoise na jana khan bi thakibo. Etu nimite moi la viewers khan nimite, apni khan nimite moi tu chutu ekta news nimite bonai na chutu ekta voice over kuri di ase apni khan janabo nimite. Etu tax collection bishi Nagaland te hoi jani, business kuribole na para ekta hoi jani, business mori ja karne tax collection para moikhan bi jani ase, apni khan bi jani thako, tax heavy hoi jani, eku kuribole na para. Etu nimite voice raise kura ase Chambers of Commerce Industries khan para, etu Nagaland la state government khan ke, tahan para mang kura nisna, tahan para demand kura nisna, tax collection khan bon hobo lage, gari sari checking seeking, gari khan kua kura, aru extortion khan kuri thaka bon kuribo lage, aru dukan dukan te raid mara laga product khan opor te, dukan saman khan opor te raid mara la etu bon kuribo lage, aru dukandar khan ke, business committee khan ke, business khan ke tahan la office te mati summon kuri na tahan office te matibo aru olop ki ke dhamkabo, etu khan ena la nokoribo lage. Etu khan sob tu illegal karne declare kuribo lage. Etu laga ase. Etu declare kuribo lage, etu koi ase, etu Chambers of Commerce Industry khan para etu mang kuri ase. To etu Nagaland la government khan para etu mana nai. Jodi koile tu ki jane 30 din bichor te tu aru bisi bisi bi bon hoi jabo pare. Etu karne moi la viewers khan ke kali 29 of April kali 12 baji para na 6 baji tak major te dukan sukan, market, business sob khula thakibo 6 hours nimite. Etu major te ki kurile ase kuri lobi. Next din para ki hoi jabole ase najane, ki jane. Nagaland government para etu sob mang tu tahan la Chambers of Commerce Industry khan la para mang kura laga etu fulfill kuri dile toh khuli jabo pare bhal para, nohoile aro etu kam kura la dia nai koile toh eku government side para eku khobor thaka nai koile toh aro bishi bishi bon hoi jabo pare koina etu nimite moi etu short video banai di ase. So viewers, aji la khobor eman te khatam kuri di ase. To kon kon para saise tahan sob ke bishi khushi janai di ase. Thank you so much. Notun viewers khan thakise hoile morom para subscribe kuri dibi, share, like khan kuri dibi. Bye.